Kompas Malas. Dari Kompas, Adi dari Antara, Saya Alexander Zulkarnain dari RCTI. Dia tugas di sini, Adi dan Alexander. Yani dari Jakarta Post, Yudri dari Majalah Gatra, Hanif dari Republika, Rahman dari Media Indonesia, Chris dan Sarifuddin dari Sinar Harapan, koran sore, satu-satunya koran sore. Jadi dia bilang nanti dia mau telepon langsung sore ini keluar. He wants to steal ini. datang. Terima kasih Datuk Sri atas kesempatan. Jurnalis dari 2 malam lalu. Saya tengok Antara sudah keluar berita. Email saya dapat dia mengeluarkan kenyataan bahawa saya dah Pak SBY telefon saya kira-kira jam 10 malam, 9.30 malam Malaysian time. Kita berbicara dari dengan Pak SBY, dan SBY kata, pertama dia kata dia tahniah atas pelantikan saya, dan kedua dia mau hubungan Malaysia dan Indonesia sentiasa akrab dan dapat di kemajuan di dalam semua bidang. Ketiga, Pak SBY berharap dia relationship itu secara personal juga. Jadi kalau ada apa-apa masalah, Pak SBY akan telefon saya, dan kalau ada apa masalah nak Malaysia, saya akan telefon Pak SBY. Itulah matan conversation kami dulu. Dan saya dijadual jumpa dengan Pak SBY di bilateral di Petayan waktu ASEAN Plus 3 Summit. Saya akan jumpa dengan Pak SBY. Anda akan ke Indonesia juga? Ada undangan ke Indonesia, ya. Direncanakan kapan? Belum lagi, sebab saya mau tengok, saya jumpa dengan Pak SBY dulu. Sebab tak ada masalah, saya boleh terbang bila-bila masa. Tapi jadual Pak SBY nanti, sebab pemilu di Indonesia, dia tentu dia sibuk sekali dengan pemilu. Tapi kalau ada ruang, saya insyaAllah. Masalah apa yang mendesak dibicarakan dengan Pak SBY? Semua tak ada sangat yang selalu mendesak sebenarnya sekarang ni. Sebab hubungannya berjalan dengan baik, dan Pak Tun Abdullah Badawi sudah pun berjumpa dengan Pak SBY sebelum. Jadi tidak ada yang terlalu mendesak sekarang isu antara kedua-dua negara. Mungkin soal tenaga kerja dalam keadaan kemerdekaan ni, world recession yang ada impact pada Malaysia. Pak SBY faham, cuma dia minta kalau ada urusan hantar balik ni biar bagi notis ni. Bagi notis. Kalau boleh tahu Datuk Seri, kira-kira terobosan-terobosan apa yang dilakukan nanti untuk Kita lihat utamanya dari segi aspek investment dan integrasi kedua-dua ekonomi kita. Ini boleh kita majukan lagi, dan investment ni mesti harusnya dua hala, jangan one way. Mana yang Indonesian investment pun kita akan lakukan di Malaysia, seperti Hotel Sheraton Imperial dan Westin di Langkawi milik Indonesia. Itu satu contoh yang baik. Dan kita juga kalau invest di Indonesia, kita harap ada Indonesian partners bersama. Kalau dalam plantation harus ada Indonesian partners supaya jangan dilihat sebagai 100% Malaysia, tapi kalau ada joint venture itu lebih baik lagi. Lepas tu kita lihat pada strategic investment.
kita masih kaji umpamanya dalam sektor power, masa depan Bakun ni masih kita kaji sama ada power di Bakun tu patut kita bawa ke Semenanjung ataupun kita gunakan untuk Sarawak dan untuk Kalimantan. Jadi power di Kalimantan boleh kita ekspor dari Bakun untuk keperluan Kalimantan, dan keperluan di Semenanjung kita boleh bawa power dari Sumatera untuk diekspor ke Malaysia. Itu medium term punya planning, kita belum putuskan, tapi saya nak gambarkan laporan dalam bidang strategik yang penting, yang boleh dianggap sebagai high impact dan iconic investment. Ada juga cadangan yang dibawa oleh Ketua Menteri Melaka untuk buat jambatan antara Sumatera dan Malaysia dan tapaknya di Melaka. Ini tergantung kepada kajian yang lebih mendalam, feasibility study. Ini private sector initiative. Itu dua contoh bidang yang strategik yang boleh kita fikirkan dan ada potensi. Datuk, dulu Datuk ketika masih jadi menangani urusan belia, mengadakan kerjasama kepemudaan dengan Indonesia. Nah sekarang apakah Datuk juga akan meningkatkan soal? Ya, kita akan meningkatkan hubungan di antara generasi muda kedua-dua negara. Ini saya anggap penting sebab the new generation, the young generation ni akan mencorak politik tanah air Malaysia dan juga Indonesia. Jadi mereka ni haruslah digalakkan untuk saling faham memahami antara kedua-dua negara dalam semua bidang.